Nagbalaag at tilawag City Health Office nang nangro na kadagiti lalaki iti saan da basta panagatom tumarati agas. Aglalunod dan dati-dati a sakit kas kumay ti high blood kay na sakit ti puso. Kay tiket kalpasan nga da iti record nga insidente tay laeng napangal daw, seknan ti may pagarup apan nakaatake ti may sa lalaki, ito nag-hotel kabayatan ti panakina igna. Según kaniya Dr. Rodrigo Katcatana Jr., ti health officer iti syudad, saan na mabalin nga agatom tumarata dayto iti mang trigger, ti bagi aglalo no adda pa iti sabali at tumtumren ti maysa nga individual. Yung balakad na ti panagpakonsultar nga umuna, sakbay ti panagusar kadagiti nagduduma nga agas. Tamo ka ko, amin nga dagitay lalaki nga da condition ti puso na, dagitay high blood, dagitay na stroke din, adtong dagitay aspirin ko mga clopidogrel. Dapat handa agtong dagitay sexual enhancers like Robos, no, datay Cialis, Viagra, kasi iso timang trigger ti panakatagi ti puso. Dagiti caffeinated drinks mabalik. Dagitay highly caffeinated drinks like dagitay Sting ko mga na Cobra, may parit pa nga inuman dagiti nga pasyente. Handa condition to puso. Sunod doon kami, doktor, ilalaok na drinks. Mabaling na. Yeah. Madi ko madi ah. No, sika nga may isang healthy individual, agad mabalin siguro. Kung the condition ti puso, high blood ka, iwasan. Konsultati doktor mo ba? Well, sir. May prescribe. When, pagpakonsulta ka pengo mo na, no kaya siyo ti agusartikas dyan, no medyo nanghihina na sumano, yung ako nada. At pakonsulta kayo pengo mo na, no, ma-advise ang kayo nga nalaing. Kadua 99.5 by from Lawag, Idol John Agustin, Tatak, RMN.